Lakhai 22 Sarupathar MAC constituency angkang All Party Hills Leaders Conference, APHLC asong aphan kekroi atum Jang-et arong lapen Nopak arong arat atum pangrumpet don 500 atum APHLC asong Bapuram Terang aphan kekroi atum song pen che-osi Bharatiya Janata Party mate BJP asong along chepa-okdunpo pusi Sarupathar Karbi Anglong Autonomous Council MAC Kadom Terangpi angno lam chethanpon. Birta kelongdun atengke kedamtang Arkoi niphai 16 arni MAC Kadom Terangpi ahem along APHLC asong atum damsi kachingvai padoponlo. APHLC Bapuram Terang along ning kachethe lapen ning kachingsam avedetlo pusi chethandam. Athe Sarupathar MAC constituency angkang along ke-ongdung arat atum ke kepaphihu pensi dodunlang. Lasi kachingthur abang akenangsot apotsi kecharibom asorkar along kedodun abangsi akenangsot pu matha chekirlasi BJP along cherap chetodunpo pusi lamthe chepaklangponlo. Lasi kevangjilang apor ahut anta BJP asong alongsi un an pen jakong horang pen chinglok do anta chipidunpo puta ningje. Athe non Karbi Anglong Autonomous Council along kechari Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MAC Kadom Terangpi atum keklem kedam kemesen theklongsi jakong kimi kipidunthuji aphansi BJP along chepa-okdunlo pusi lamthe chepaklangpon. Pini nelitum rongsi pen chingvaisi nelitum jo Sarupathar constituency Paklangso Jang-et arong pen Mukrang Terang arong neli masenlo. Neli ke kedamtang ako abangke neli APHLC mate Bapuram Terang alongsi neli klembom dambom kani keklem patirpi kechepaduk abanglo. Sitame neli alangli along ning kachethe kave pen, alangli ta nelitum aphan angkerap kave pen, ma alangli ta arong ta dak kali, si thang facilities ta nelitum aphan nangkepi lahai ke aphi alamlo, ma rong anta nanglang nangchelang muve. Nelitum non ason akeduk ke nelitum ke so party along kedodun thekthe pusi nelitum la rong rup pen kachingvai chingsaisi nelitum ladak Sarupathar constituency MAC alangli sangpi Kadom Terangpi alangli keklem ko-an kechepaduklo lapen mesenlo keklem dam, lasi nelitum ning kangsamsi nelitum non pu BJP alongsi nelitum ke kadokave chingvai chingrum pensi nelitum punasi chiyukdun BJP nasi pini pen ke chepa-okdunlo. Lapen lason thakthak non aphrang kevangjilang arni seta APHLC asong pen don 100 anbak dolang atum ta BJP along prapjin pen nangkedunthuji alam ta longponthu. Laso pen lang pangbardamlo pulote Sarupathar constituency pen ke APHLC asong aphan kanohok thetanji angringsi nangdotanglo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.